na kane n'icenda niba gucugura inyakira amajwi yawe reka ndabwire yuko irijwi uri kurumva rya Tresor Mingo kuri micro ya mbere muri studio za Radio Black FM nkaba ndi kumwe na igira neza kaze Armela tuza twamaje gutangura rero igice ca ngira inama canke se nduhura umutima ndababwira yuko rero imbere ko dutangura aho ushobora kutwandikira ubutumwa ni ku mirongo 65 amajana 69 amajana 69 aho uratwandika ku butumwa cyangwa se ukatwakura ukatubwira ukuntu mbese umerewe cyangwa se ukuntu waramutse then nakwe twaza tukubwira bon ikibazo cy'umukunzi wacu atwandikiye ivuze ko tumubwira ko inama reka inyuma y'akanya gato y'amasegonda matoya Armera acaza dusomera ubutumwa bw'umukunzi wacu Ego cyane reka rero nzinde yutsiko turi Radio Black FM kiganiro na cere kiganiro good morning ndabona hari abantu bari kwaturungikira ubutumwa ariko mwanya muto yagutse tuja muri ngi inama reka ngene ndabasomeye ubutumwa bwanyu abantu muri ko murabipa myangane ngo bitindi Eric myijabi karibu cyane mudukorera umuti tuguma tubakumbura kukuntu myivugira muratwika kabisa hama karirimbo star merci beaucoup Eric ndagushimiye Gormela na Trésor good morning ni sawa mwaraye neza twaraye fresh ku gitondo ciza ndino sa ku intere kwa ni furije gitondo ciza uwasiza karongo kuri 94.9 ati ni innocent ndagushimiye mu kibanza cabo Witi ni kifasi mba kumubone mugandi kumusenyi hama hari gihe usanga ngo ari binebwe yakovuga ku byose abagabo ari gisanga binebwe byose ko mu gitanda rumva ibintu byabaye daze ngo mureyi neza abantu nkunda kari bucane nene merci beaucoup ngo bitindi dimanche asiatique Armela ndakumvise ndarema kuko uraryosha ibiyago sana muheza gigwe cyane merci beaucoup ndagushimiye gose reka nze ndabagira inama mu message ndagenda yabasomere mu kanya gatonya ariko rero mukunzi wa Radio Black FM yatwandikiye ngo ndabara mukije kuri Black FM mfise imyaka 38 nkaba nubatse mfise n'abana batatu jewe tukireshanya n'umugore yaranyubaha kandi imigambi yose twayiganirira hamwe ariko haraheze umwaka yarahindutse yatanguye kuza arikora gusumba Watangwe kuzarikora gusumba kandi akantahira kwijoro byarashitse ataha yanyoye nsangana mukubise acaja kunyitwarira ndafungwa ndacamukunda nabuze ingene no muhindura ndabasavye mungira inama ico nokora kugira dusubire mu rukundo twahozemwo murakoze cyane reka subire ndabasomere sujet y'umukunzi wa Radio Black FM ngo ndabaramukije kuri Black FM mfise imyaka 38 nkaba nubatse mfise n'abana batatu jewe tukireshenya n'umugore yaranyubaha kandi ibigambi yose twayiganirira hamwe ariko haraheze umwaka yarahindutse yatanguye kuza arikora gusumba kandi akantahira ko ijoro byarashitse ataha yanyoye sanga namukubise acaja kunyitwarira ndafungwa ndacamukunda nabuze n'ingene no muhindura ndabasavye mungira inama ico nokora kugira dusubire mu rukundo twahozemwo muzoba mukoze nateri sana murumva n'umukunzi wa Radio Black FM This is a big problem. Ego cyane yifuza yuko atijewe kugira nsubirane urukundo rw'umukenyezi wanje mbega no bigenza gute rero kuri bwa bwenge mufisi kuri kwa kuntu muyumvira gusumba no kuri zamanuro mwama mwatanze no kuri zamanuro mwama mwatanze no kuri zamanuro mwama mwatanze no kuri ndabingize vuma mumva n'urugo rugire rusambuke kandi umushinga navuga ati jewe sinshaka yuko no kwahukana cyangwa umugore wanje no musiga ahubwo nkeneye mumbwire nikiye kintu nokoresha kugira nshobore kugarukana urukundo rw'umukenyezi wanje ko yatangwe kuzarisiga makeup gusumba uko yahora ikora kwikora gusumba uko yahora bikora ko yatangwe kuzarantahira kwijoro nashavuye hama sanga namukubise araja kunyitwarira maze ndafungwa atariko mugabe sisho nitayeho sinitaye kukungene nafunzwe ahubwo nitaye kukungene nokora uburyo bwose kugira nshobore kugarukana rwa rukundo rwa kera by the way Armera hari ikintu abantu kenshi dukunda kwirengagiza si kenshi bikunda kuba ariko burya icizere ni ikintu
kirindwa cyane ku muntu uwo ari we wese ariko iyo gitakaye ni ikintu cyane kigoye kugarura ego cyane iyo utakaje icyizere ku muntu ukumva ntakikwize nk'uko yaba kwizera bwa mbere s'il vous plaît ugomba woraba ukundi kuntu ukoresha imbaraga nyinshi kurusha izo wakoresha ubwa mbere icyizere wongera ukigarure kuri we ego cyane ko niba byoroshe cyane hariyo abatwandikiye kuri Facebook reka nce kuri message zo kuri Facebook gatonya Mr Doigo yatwandikiye ngo ingorane wewe wakunze ngo ugukunda ngo hagukunda ngo wakunze wewe wakunze ukunda hagukunda ugukunda Mr Drigo uzosha Mr Drigo asavuga yuko ikintu ciza ari uko ari ugukunda ugukunda kuruta ugukunda wowe uwukunda cyane atagukunda niho bigoreye turakigaruka ko mukanya hamadisirika kagoroba nawe ngo ivyingo n'amabanga numva gusa biteye ubwoba twebwe ugwaruka ngo ivyingo biratera ubwoba ugwaruka donc baca bahagarika umutima ntibifuza kurongora reka rero ndabitse nimero kwa telefone kwa 65 ndabona ubutumwa ngaha anye twe turaje kugira tugira ico tubivuzeko mu kanya gatonye ngo bite ni bonus mu bwiza karibu cyane mu kiganiro mudukorera umuti akaririmbo umubavu ya Alvela reka Trésor ni wari mu buhinga bw'ivyuma uno munsi acayikurabira ariko rero reka Trésor tuziye tubivuga ko tuze tugire ikintu cyo twivugako Arumera ibintu kenshi bino bijanye n'ikintu c'icizere nico niko nakubwira kuko iyo jewe hariho amasezerano dufitaniye je nawe hagati yanje nawe hama mu nyuma ugasanga ntibiriko biragenda cyangwa se siniko nditwara uko twabivuganye uza gusanga nawe uri kurahinduka kuko uraza umuntu ahindurwa n'uwundi n'ikindi gihe uza gusanga kera kenshi twagize kubivuga ko mu biganiro vyaheze yuko relationship abantu bagira naco kera ejo twagiriye kwinama umuntu wejo urukundo rw'akanya gato kujya kuntu usanga murahuye duhuriye centre ville ngaho turamenyanye turidondoranye cyane duhuriye muri banke kanaka turatonze turarinde kuba twakira turidondoranye then mu nyuma kwaza gusanga turahanye contact kwa kundi yamaranga mutima umuntu aza kugira je ndakugira amaranga mutima urayangiriye ndavuga ati Arumera why not ibintu tutobikora ati twiyahure na gusaba twara turabe dutera iyindi ntambwe sibyo kuko usanga turabikoze ivyo bintu hama mu nyuma kuko tutazi yiteguriye ntituzi ibintu ko turakora ntituzi ngo dukora ibiki twuvumenga kunini n'umunyenga twobikora hama mu nyuma za gusanga harabayeho kwicuza hariho wahoze ukunda kubivuga kera sinzi umuntu kwizogira inama wa muntu mu rubirizi arabivuze ko kera uza gusanga hariho ingeso cyangwa se ibihe utari bwageremwo wewe mu myaka yawe uza gusanga uri kurabigeramwo warubatse ego cyane ya myaka igezemwo warubatse nakunda ko ivyo bintu umuntu yobigukuramwo kuko ivyo bintu byigeze bikubako ubwo wubatse rero nivyo niho biriko birakubako uza gusanga ya myaka iri kirakuzamwo wubatse ego cyane Trésor ari ikintu kimwe jewe kintangaza mu ngo nyinshi icambere na mbere nuko iyo uri kurarishanya n'umuntu murahana ama promesse murahana amasezerano menshi ugasanga ndakubwiye ati jewe n'ukuri sinzokubabaza sinzokugira ndakujya umutima sinzokugira ugasanga bigeze mu rugo aho kiko turarishanya umuntu wamene gushika mu rugo ugasanga umugabo atangwe kuneglige umugore zampano wamuha mukiri muri fiançailles ntadukimuha mu rugo kwa kuntu wamitaho wamujya ati sheri uno munsi naronse akadimi ngo tugende kujya kabrochette mu ntuzenya mu kabare ugasanga ntabyo gikora wabikora muri fiançailles gusa washika ugasanga ntakikubona uri kumwe n'abagenzi washika ushikukara wewe yarakuzi muri fiançailles mutwenga muri abagenzi subi inyuma gato kirezire yuko wubakana n'umuntu atari umugenzi wawe d'abord voilà muhuye rimwe mutigeze muri aho abacuti kirazira ko wiyangaja muri relation uvuga ati ngo jewe tuzokubakana mutari abagenzi kuko mutari abagenzi azoba ari gisirikare mu rugo azoba ari commando na vanda ni je turi na konongo voilà ifu yuko habanza kuba ubugenzi kuko abagenzi malgré tout tubanze gushira urukundo ku ruhande abagenzi barayaga abagenzi naguciriyemwo abagenzi tuti
butaraja mu rukundo muri abagezi ntaco muba muhishanya ariko mu rukundo murahishanya ingeso tumwe na tumwe aka kantu nakamenye mugabo mugenzi wawe umuzi ni kuvuga amanyanga mugenzi wawe mbazi we kunwa mugabo jura nje ndisheri wawe ndashaka guhisha je konwa par exemple ashobora kumenya ati Ahmeda urashisha vuba muri kurahekeye ndafunze umuntu voilà murabwira umukunzi wawe nicyo izovyo wokora kuko baraje birashisha iyo uvuye muri sport gutyo nyuka umvuruna rukamayasha mugabo ivyo navyibwira umukunzi umugenzi mugoroye mubwire rero no mu rugo harakenewe rero kakantu k'ubugenzi rero imbere yuko muja mu rugo banza murabe yuko atasho muhishanya hariho igihora kizogumaho burya bugenzi buzogumaho hama mugeze mu rugo hariyo jendi namamvuga ugasanga abadamu bageze mu rugo batanguye kwinegija soutien ntibacambara amabere yabo asigara amashesheti agera ku birenge ugasanga ntacisiga ugasanga ntacifata neza ntiyiyitaho mu buryo bumwe canke ubundi umupira wanditse repose en paix papa carte du monde yose iriko buri gihugu cyose n'ama province ariyo urayabona wamye mu gikoni igitenge kintu kibitungura usumu kintu ukaribisheri ku meza gute kugira appetit kwizo ndya bikunda reka mazogira appetit wazizanye rero ibyo ni ku badamu abagabo nabo abakenyezi turakenera affection turakenera yuko twitabwaho turakenera rwa rukundo kumwe baturesha rero ikintu novuga ntangiye kurambira gatonya uyu mushinga ntahe novuga nti wa mushinga ntahe subiza amaso inyuma kuko numvise yuko ntushaka divorce kandi warafashwe n'ishabu usanga wamukubise nta muntu akubita umugore si umwana uri kurarera oya yararezwe muraganira mu rugo habikiyago voilà si kumva nawe nyene voilà rero waravyunyuye rero muri no minsi abadamu bubu unye ntibacubaka nka bamwe bakera oya kera zariko niko zubakwa mugaba bubu kwari kwitwa umukenyezi ugakenyerera ku bintu voilà abubu ntibakira bakenyezi abu nta bintu bakenyererako abu nta kintu bakenyerera ati ugira unkubitse ati banjura indengene bambaye inze turabe niyambaye ipataro ukamukubita n'ubundi aca kujana hari niko bimeze yakugenda nambara ipataro uramurindiye uramukubisa abona tuzobagaruka ko kuko umugabo n'umugabo ntiyambara ipantaro ntavuga ngo dudijwi ntavuga ngo rindira nambara ipantaro n'umugabo mu rugo nubwo afunzwe nubwo hari gihe abagore usanga aribo bariko baprovoka abagabo ugasanga yashavuye cyane akoze n'ibyo atashobora gukora ibyo tuzobigarukako ariko mugabo tukiri kuri uyu mushinga ntaje nibaza yuko wa mushinga nawe wosubiza amaso inyuma ugakubitiza amaso inyuma ukaraba ati mbega jewe n'umugore wanje twavanye he mbega jewe n'umugore wanje gihe hoho byagenda neza kuko yavuze ati bamaranye imyaka 3 none sinzi ko bafise abana batatu ntiyatubwiye imyaka bamaranye mugabo bafise abana batatu umugore ari imyaka 3 ari abana batatu imyaka ni myinshi irashika nk'itanu irenga abana batatu 5 bivana n'ingene yavyara bivana n'iburi 10 bivana n'ingene atandukanye imvyaro no mu myaka 3 urabavyara rero ntiyatubwiye imyaka bamaranye mugabo ni myinshi cyane hama umugore akaba amaze umwaka yarahindutse rero je no kubwira ati muri uwo mwaka umugore yahindutse raba muri iyo myaka atahindutse ati mbega wowe wakora gute wigenza gute banza wisuzume wewe kuko ni ukeneye hinduka banza wisuzume wewe hama gorukane rwa rukundo igihe wamuresha umubwira amajambo ameze gute mbega vyagenze gute ivyo byose ubirabire hamwe ufate uvyegeranye maze umuhamagara umubwira ati mukunzi wanje kiya gihe vraiment jewe sinshaka yuko twoza kwereka ingeso mbi abana ahubwo nyabuna ni wicare nyamba wifuza kubaka koko muze wicare dutangure azero tangura umureshi subira kwa kundi subire imirongo y'imwe ya kera ya mistari imwe baro batubwira ngaha anye durandika durafata agakaramu wandika umubwira ati mukunzi wanje ndamukunda umuzanira amagift umwereke kumwitayeho hari ikintu umwana w'umuntu twese dukeneye kuryoherwa nta muntu numwe agenda mu rugo adakeneye kuryoherwa iyo rero uwo munezero utawusanze mu rugo muri mwebwe ata creativity mufise yo kuzana uwo munezero mu rugo urugo swati rurakubera iparadizo cyangwa rukakubera no voilà rero
nibaza yuko nawo kwega iyo paradizo ukayishira mu rugo rwawe kugira ibintu bishobora kugenda neza deje ubuzima busanzwe bugoye mwese muguma mwiruka muri ko murondera ubuzima rero nimushike mu rugo hama mu ruhurane umwe aho yiriwe kurondera ubuzima undi nawe aho yiriwe kurondera ubuzima umuhamagara mu mbwatsi n'ukuri mukunzi wanje bicara ahantu mu biganiro kukuntu ubuzi bwagiye buragenda byagenze gute je nkeneye yuko ugarukana ubwo bushuhe bwakeya voilà ubwo bushuhe ngire mu ruvomera urazi uko arumera akenshi nuko abantu badakunda kuvyitaho urazi uko bikunda no gushika mugashika muhira mukagana ibije no kukazi wawe ukuntu bigenda abo mukorana gasanga nuko munatera brag nkuko no mwubakanye kaza gusanga ibintu bimeze neza muko cyushika muhira wafunze isura hano swege kwinyegeza abana musi bacaja kuryama wasanga umudamu ari muhira usanga kabwira abana ngo ahose iyo ubaye ikintu finale umuvyeyi umudamu akangisha umwana abubwira ati gwaharaje umwana akaca numa kacija no kuryama atariye bagiti hahamuka benshi baca bakunda kuvuga ngo umwana ngo muhira baranyubaha ngo je ngo kubaha baragutinya kubaha no kugutinya bakubaha abana baraza gusanganira bavuze ati ngo paparaje bose bashira ibyo bariko barafunga bacaje gusanganira muko cyo ngo aho kaca numa byose amahoro akacabura muhira ubwo surukundo uko kubaha jere niyoze yuko rero wo kwicara ugamagara umudamu wawe kuko wewe ni ukeneye ihinduka hamuka mbya ati madame je nkeneye kubaka vraiment kandi nawe nyimba uvyifuza reka tuje hamwe umbwira ibyo ukunda nanje ndakubwira ibyo nkunda maze twubake rukomere je nibaza yuko woshiriki yaga imbere ugashirika iganira imbere hamugakura ikofi imbere kuko ikofi ni yubaka kandi inkoni ishikira igufa ntishikira ingeso rero nibaze ko mu rugo bakwiye kuba ikiyago kugira mushobore gutahurana no mwubakanye ntawera ngo de ariko muze murafata mwicara muyaga kudukosa twumwe n'uwundi hama mugerageza kudutorera inyishu hamwe nimero ya telefone ni 65 amajana 69 amajana 69 ugira ushishikirije kuri Radio Black FM ndabona ubutumwa ndagushigikiye yuko yo kukama akasengera urugo guyiwe urakoze cyane ngo gute Ahmela wahora uvuga ukuri umugore yakosheje uramukubita amatwi avuze ngo wahora uvuga ukuri none munsi uravuze ikinyoma ati umugore yakosheje uramukubita ukamumena amatwi ngo amatwi y'impene yumva yokeje ngo hari abagore alolo Black FM ndagushimiye cyane ngo amatwi y'impene yumva yokeje ngo hari abagore batera ishavu agutera ishavu sikuvuga yuko cumukubita basi uraza umugore agutera ishavu cumubise uwo munsi mubise ugende ni nk'abagore ashobora kubahuka akugurura umunwa imbere y'umugabo wiwe ugasanga ariko aramutuka agagara a 5 metres ngo umugabo yashavuje ngo none ngo ibi nuri kurindi barabara yumvise yuko ariko yerurira umugabo wiwe kandi ejo bundi je susiri yuko muzongera mugasa nk'abahuza nene nimwahuza hariya bumva uri kuratuka umugore wa umugabo wawe wa mugabo umuntu azokumva ati washizuruje uretse ko atakwiyubahisha ko umugabo mu gukubita umugore wapi rero ivyo nivyo mwibagira umugore agushavuze gute mubise urengane hama nawe wa mugore we umugabo agushavuze gute shira amazi mu kanwa ubanze urindira ishavu giwe rigende hama umuhamagare mwicare umubwira ati jewe nashavuye vuba apana ushagara a 10 metres ibi abana bumva ejo bundi mwahuza n'ubundi muzoca mwibarabara abantu bababone kwa kundi babonamo vya bindi nyine allo Black FM Hello? Oui, namahoro. Namahoro. Ego cyane nte witeka nande? Alfred ngakumutambati. Alfred je. Alfred gute? Sawa? Ego Alfred. Iki kiyago cuno munsi ucumva gute? Murugo hanze kwera indumba kari ibibazo bikomeye. Ego cyane none uyu mushinga ntawe wo mugira inama gutega nshuti yanje. Icyambere numva no mubwira nuko yo kwicarika umudamu wiwe bakicarana ego cyane ambera akabanza akamusaba ikigongwe aho yamukubise ego me kamubwira ati je byarashitse ndagukubita mugabe cyatumye ndagukubita urumva yari shabu wanteye gibe nibi ego me rero urabona mu myaka twari tumaranye kwiza ingeso izi nizo tahoro zigendera ego cyane kugira tubandanye twubaka neza
numva bo bandanya ubwira ku murongo wahora ubwira ko niyo myaka iri inyuma iheze ni ukuvuga urumva ko avuga ko atanguye guhinduka mw'uwo mwaka usanga hari utwo cyangwa ucanyu yahora amukorera ubu atakimukorera ibyo kuvuga nabyo ngo atanguye kuyikora je nibaza yuko atoshishwa n'umudamu ariko arigira neza ego Alfred umudamu ariko arigira neza nagira nawe uri umugabo ntimuryohere sivyo nyene mugabo rero ubu ikindi naco ubu n'abagore ubu basigaye batengera abagabo bivanye n'ingene intwaro zibashigikira gose ego cane ni ukuvuga nka ruguru iwacu ahantu jewe mperereye ego kuvuga n'aho ari mu makosa w'uri umugabo ukagira ngo uravuze hehehe bagutwara amazu bakora hasi ntibarinda no kumviriza ngo bumve uri mu ikosa uwo ari we ego bumva kurya kuntu bamenyere yuko umugabo umenga niwe yamarenganya umugore iki cyari gikwiye bari bakwiye kuraba bakabanza kumviriza abantu bose kuko n'abadamu barakora amakosa kwera barayakora nta wera ngo deje nibaze ko ikiyago arico cyari gikwiye kuja imbere mu rugo je numva bo kwicarana bakayaga umugabo akabwira umugore ati jewe nshaka yuko wogenda uko ukagenda uko nawe akamubwira ingene ashaka yitware ego cane yego no gusenga nta kindi je mbona namuhanura urakoze cyane Alfred reka ndagushimire sawa turi kumwe ego cyane reka nshimire cyane Alfred ngo bagore musige mufise ivyitwazo cyane ngo murakora amakosa hama mugaca mwitwaza yuko mushigikiwe na leta haba namba nta leta ishobora gushigikira umudamu ari mu makosa amera ariko birakunda gushika tuzi bavuga ngo abagore n'abanyantege nke ngo buri gihe cyose uyu mugabo ashwaye n'umugore nubwo biba ari umugore ari mu makosa ngo umugabo yahoteye umugore Hello Black FM oui namahoro ego cyane ndutse witeka nande ni Claude kumutanga Claude bite isaje nibaza ko umugore waciye mu makosa ego cyane kubera nimba yagiye neza kuri gitenge yambara igitenge umugabo atamuguriye agataha borewe yego ikabije kumukubita nibaza ko umugore yokwikibuka karaba nimba bahora ari cyo imari bafise ubwa byarahindutse yotahura umugabo yego uwo mugore rero ndakunda ukize kandi urazi baca umugani ati umugore musangira amata ntimusangira amazi ego cyane niko bimeze none burya umugore atashufise hagiye nzamunarondera rero ukeye wese guhera ibintu bihinduka ni hatari sana ahubwo je nibaze yuko ariyo n'abemera bakaba muri ubwo bukene mugabo mu gihe hari urukundo hari n'ikiyago oh la Claude